wonders de station never end oh, my people this beautiful couple when e he dey here with this their pikin when e find like another thing the man don come out don come holla cry no be small thing my people una oh, welcome to my channel this is moranjis tv abeg if you never hit the subscribe button make you be part of this channel oh, my all oh, my returning followers una do well una do so this um, man wey i dey see here him he name na ceo rachad ceorachad con dey popular for twitter last year when him wife born pikin he con buy am one expensive bag people con dey some people praise am say he do well as he buy him wife di expensive bag while some people con tell am say dat kind bag too dey expensive e go make woman dey feel say ehh. Uh, dem dey entitled to lost zeroes life abi how dem take even talk am so di tin just make di man popular o di tin make di man popular some even say dis man na correct man o my people no be im na im don come out o come dey hala cry dey cry for social media say di soko pikin wen im wife born e say no be im get am oo say dem do dna test say di pikin no be don tore am di man say e fit no survive am o im fit no survive am say im wan die e say e wan peme o say e wan pame say e wan die so uh, one um, organization wey be say they do into they look into um, paternity stuff come dey call am say make them whether him go like make them talk to am so that they go know how to really cancel the man chai na wow this dna thing this paternity something that the same for na for the whole world say na nigeria be the highest for paternity fraud na wetin they talk o. Oh, nigeria say every couple out of seven they say out of ten ten couple seven get pikin for her side uh, mostly the first child of every family say out of seven out of ten seven family out of ten family seven seven of the of the of them mostly the first child say no be the man dey always dey get am say na the say if dem sey make dem do dna make e cheap. Eh? wetin go expose eh wetin pipo go see eh dem no go believe their eye wetin most men dem go see dem no go believe their eye. because according to report they say some of these women dem dey go outside go carry what dem carry wen get belle. being say dem bin marry women nobody go suspect dem dem go just carry dem begin hang for dia husband neck say na dia husband na im get am. una dey see matter so. so pipo con dey sympathise with di man say. And uh, you don't do make no killing, self make dog by himself. Say any high be made sort of out. Child, but uh, this thing are uh, very heartbreaking. Something a uh, very painful, painful thing where uh, be say person go do already marry. Born picking, they happy, picking where uh, be say you don't already they called, the picking where uh, be say you don't already don't fall in love, you don't already love your child. Finish somebody will come tell you, say and eh, this picking na fraud, say na. na another person na get i no be your pikin again the thing eh e reach to make person want to kpa you e reach to make person want to dey suicide that because e no easy eh especially when you be the type wey be say you love your wife very well you love your family you come hear this kind thing eh you go dey heart breaking so my pipo o oh, make we move to another gist o hmm this picture wey i dey see eh na dis lady o dem say na eighteen years now im be o small girl wen joe finish secondary school last year year na him dey say one married man just come town o as he come town he say make dem look for babe for am make he take cool off for the night o na him dey call go organise dis girl oh, come before you know di girl afta dem jogodo afta him and di man carry wife finish e no wake up from sleep again e no wake up dey say foam dey comot for right, im mouth right, white white teeth whether i take drug or no no na ọlọpàá naa don capture the man don arrest the man say no be the carryover in wey carryover dis girl na him kill am o say no be the carryover say him hand pure him hand clean say no be him do the thing una dey see matters for my people wetin wetin we go in fact ẹ eh, if i open the net ẹ eh, the kind thing wey bisa dey see ẹ eh. if at all uh, na say ẹ eh, i never tire from since dis year since dis year two thousand and twenty-one wey we enter if no be one death or di oda e go be anoda one from one die to anoda die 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 mata die die mata since dis year god make you have mercy o make you have mercy make you forgive nigeria dia sins if na our sins na em dey cause all dis things di thing don too much shey to even open di social media sef i don tire i don tie this story for die today this one commit suicide next tomorrow this one peme I mean, this one next tomorrow this one kosha this one just like that the story too much the story too much we no know which one we go follow again my people eh na this one na sey make i carry com o how na see this whole matter how dem won take judge this matter na every day o na so the other time just um, few days ago copper kosha the guy into pieces scatter am chop him hair hey, i no know as i wan take talk this whole thing eh which kind country will be this one which kind wahala be all this one how they wan do this kind of woman now how they wan do this kind of babe wey be say he go cheat on him husband and second from wetin i dey see now i dey go back to this uh, first couple this uh, husband and wife wey be say their children no be their own at times e fit be say the woman fit dey innocent o na the truth be that dis woman now fit dey innocent because e get if you born mostly for general hospital all those women wey be say their marriage dey don dey their husband don dey threa ten them with one particular sex of the child. Yeah. when dem don dey born maybe dem don dey born one particular sex maybe na boy dem dey fine and all dia children na girl some of dem dey plan with di nurses especially those ones wey their marriage don dey threa ten wey their husband don dey threa ten there if you no born boy for me i go go outside go born pikin so the some of the women dem dey go organize with these nurses wen dem no organize with these nurses pay the nurses money that day wey be say somebody dey deliver dem dey change the pikin dem go plan am well so far the woman get the money to pay very well you go pay like white dem go do am for you nurses dem go exchange the pikin life and direct as you dey push the pikin dey come out maybe. The, mostly for those general hospital, some of all these kind of women, they they go general hospital, they go born. Why they still be say? When I born my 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 baby, my Peking, there's one particular woman for inside labor room there where be say, this woman they cry, when they tell and say na na, na girl he born again. He come they say na the sixth child they be there, now the sixth Peking where be where be that and a girl. So he, she not just happy at all. She just squeeze. He says and tell and say na. na girl he born he say na boy he dey find. so those kind of women whey be say them dey born one particular sex they fit dey death spirit especially the ones whey be say their marriage don dey dey threa tenatey they go they, go plan with nurse immediately them plan with nurse them them get uh, nurse go uh, change pikin give them. so tomorrow na if them say them want to do dna test for those kind of pikin you go find out say no be the man get am e no necessary mean say those kind children na maybe the woman go chook leg like, for her side some of them na circumstances i don dey talk am i no dey talk of this one wen i first pikin o this one now we don know wetin be the so this particular one na the fee that person wen dey find that particular sex fit change this woman pikin now before you know the the pikin no go be the man or so anybody wey know the man may dey advise the man make he no go kpai himself because if dey ask this woman question very well e fit be say the woman no put leg for her side na the truth be that things dey happen these days for nigeria that we no go fit explain how e dey take happen na di truth be dat so my pipo how una see dis whole tin what are yur thoughts what are yur thoughts anytin wanna be say yu feel like saying lets continue di discussion for comment section please if you neva suscribe make you hit di suscribe button have a nice day bye.